Masih batuk pilek di keramaian, nggak pakai masker. Jangan ya dek ya. Masih bersin-bersin, tapi nutup mulut pakai kedua tangan. Jangan ya dek ya. Habis pakai tisu, buangnya sembarangan. Jangan ya dek ya. Mau cuci tangan, yang penting basah aja. Jangan ya dek ya. Nah, kalau kalian gak enak badan dan mager ke rumah sakit, bisa banget loh order layanan home care RS Studio di Jawa Pekalongan. Dari perawatnya sampai dokternya bisa banget datang ke rumah. Apa? Dokternya mau dibawa pulang? Jangan ya.